Waalaikumsalam warahmatullahi taala wabarakatuh. Ho kalau ujeuen, ujeuen. Nampak mandum. Halaman 5, bak sin, ma ma'nal qudrati wa ma daliluha. Ban. Halaman 5, halaman 5. Cepat-cepat, garang bacut. Ha? Até ka hana. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. قال المؤلف والشارح رحمهما الله تعالى ونفعنا بعلومهما وبركاتهما يا رب العالمين. اللهم زدنا علما وفهما وألحقنا بالصالحين. Padahai malam nyoe kan, na keu lôn yue peutakeun, yue print bak Dek Amar, masalah rukun-rukun seumayang. Teuntang sunat-sunat seumayang, rukun-rukun seumayang. Hana geujak. Keujeuet dah. Uzur. Brat uzur. Buka, tak boleh laju. Bismillahirrahmanirrahim. Sin, ma ma'nal qudrati wa ma daliluha. Jim, ma'naha ijaduhu ma yasha'u wa i'damuhu ma yasha'u bihasabil iradati. Wa daliluha annahu law kana ajizan ma amkana an yakhluqa ba'udatan. Qala Allahu ta'ala, bismillahirrahmanirrahim. Innallaha ala kulli syai'in qadir. Sadaqallahul azim. Ya, jadi malam nyoe ka tabeuet, ka talanjut keupada sifeut-sifeut Allah Subhanahu wa Ta'ala nyang wajéb nyang keupadum kah? Nyang peurtama buta wujud, nyang keudua qidam, nyang keulhèe baqa, nyang keupeuet dam keuleupok-keuleupok. Buta. Buta nyang keupeuet. Mukhalafatuhu lil hawadis. Nyang keulimong, qiyamuhu binafsi. Nyang keunam, wahdaniyah. Nyang berarti malam nyoe nyang keutujôh, ha? Qudrah. Ya, meunan. Moga-moga peue nyang ka tabeulajar walaupun hana trok 100% muphom, adalah beuna kheueh 50% muphom ileumèe Allah Subhanahu wa Ta'ala teuntang masalah sifeut-sifeut nyang wajéb bak Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, taulang lom keumbali bahwa óh watèe geutanyoe tapahami tauhid, nyoe nyang peurtama ilèe lé geutanyoe adalah beutameungerti. Nyang peurtama, masalah wajéb nibak Allah. Nyang keudua adalah nyang mustahil nibak Allah. Nyang keulhèe masalah jaiz nibak Allah. Kiban nyang ka lôn peurunoe masalah wajéb bak Allah? Kiban Teungku? Mada deuk-deuk rukok. Ya, kiban nyang keu wajéb bak Allah? Beri cuaca. Nyang geukheun wajéb nibak Allah Subhanahu wa Ta'ala, bahwa hai patéh lé akai teuh keu hana. Nyang geukheun Mustahil bak Allah Subhanahu wa Taala han ipatéh lé akai teuh keu na. Nyang geukheun jait bak Allah Subhanahu wa Taala jeuet na, jeuet hana. Ya, meunan. Uroe nyoe Teungku Abdullah beubeutôi-beutôi tamuphom. Ha, uroe nyoe beubeutôi-beutôi tamuphom masalah nyoe. Bék neuanggap sipele itikeuet 50 nyoe Teungku meutuwah. Ya, beuneumuphom, beuneumuphom. Bék seukeudar cuma trok u balée, neujak keu mangat mantong, ataupun memang na jak keu hana mangat, nyoe barangkajan hana muphom Teungku meutuwah masalah itikeuet 50 nyoe. Meunyoe Allah Subhanahu wa Taala han taturi, watée saát sakaratul maut hana lé Teungku meutuwah cuma dipeujawoe lé jén, bahwa aci takheun sigoe ada bahwa Allah Subhanahu wa Taala nyoe dua. Aci takheun bahwa sigoe Allah Subhanahu wa Taala nyoe bukanlah satu-satunya, na tungkang peuna, na sigala na. Nyan ban disah lé Iblih di saát geutanyoe sakaratul maut nyang teungoh peudeh that Teungku meutuwah dan grah that-that rasa-rasanya. Meunyoe sangkira tapeusapat ie saboh krueng, saboh donya nyoe, ie laôt, baik ie krueng ataupun sigala ie nyang na lam donya nyoe, taseuleueng keupada ureuëng nyang teungoh sakaratul maut nyan, sang-sang gohlom na meusaboh canca pih geujieb, nyan dum grah Teungku meutuwah. Ya, ban. Maka dikarenakan grah nyan dum ban grah, lé Iblih rayeuk that keuseumpatan Teungku meutuwah agar si nyang teungoh sakaratul maut nyan bisa bersama dia untuk selamanya. Maka dicoba dengan segala berbagai macam cara agar geutanyoe roh takheun adalah bahwa Allah Subhanahu wa Taala nyoe dua dan Nabi Muhammad nyoe adalah ureuëng nyang dusta. Ya, meunyoe biet cit roh meugrak lidah takheun ata lagée nyan, di saát yue kheun lé Iblih, na ibi ie nyang dipeulikak-likak ikeue geutanyoe teungoh sakaratul maut, maka takheun teuk nyan, "Na'udzubillah summa na'udzubillah." Geutanyoe tawoe bak Allah lam keuadaan han seulamat iman, maka geutanyoe geukategorikan ureuëng nyang murtad, maka kekal abadan abadi di dalam neuraka, Teungku. Nyan, bah. Kiban lé, beubeutôi teuingat nyoe. Ya, beubeutôi, bék keu pura-pura tajak beuet. Ya, ban. Meuseu kira-kira bron kan? Ya, tausahakan tapeugadôh nyan, taingat keu maté. Hana treb lé Teungku meutuwah deungon kiban fenomena uroe nyoe bak media masa macam keujadian dum. Ya, kan? Macam tu uroe nyoe. Teuma geutanyoe bék tapike nyan, tapike umu teuh, umu geutanyoe droe teuh maséng-maséng. Kadang na cit na teuk watée tawoe tacok bak Allah, geucok lé Allah. Kadang-kadang cit na teuk hana teumé meuthon reunyeun pih ka geucok lé Allah. Masalah agama gohlom seuleusai uroe nyoe. Itikeuet 50 gohlom ka muphom. Dan nyang ka tapeubuet pih hana geuanggab muphom. Ka keuh meunan laju. Asai ka na jak beuet jom lé ka keuh. Nyan han glah Teungku meutuwah, han glah. Meunyoe memang na neutarok pikeran di ateueh peue nyang ka geupeurunoe lé gurée boh kon hana meucéh lom, na neutarok pikeran keunan, na neufokuskan keunan padub uroe untuk bisa neupahami ata nyang nyoe Teungku meutuwah, nyan barô glah wajéb. Ha, ban. Ka, ulang balek. Kiban nyang geukheun wajéb bak Allah Subhanahu wa Taala? Kiban? Ha, beumandum, mandum ramé ureuëng kon sidroe. Kiban nyang geukheun wajéb nibak Allah? Deungoe lôn kheun lé, beuh. Nyang geukheun wajéb nibak Allah bahwa han ipatéh lé akai teuh keu hana. Deungoe beugét, na teuulang mandum-mandum hana yue sidroe-droe. Nyang wajéb nibak Allah Subhanahu wa Taala, yaitu han ipatéh lé akai teuh keu hana, keu na. Keu hana. Ya. Nyang geukheun wajéb nibak Allah Subhanahu wa Taala, han ipatéh lé akai teuh keu hana. Nyang geukheun mustahil nibak Allah Taala, han ipatéh lé akai teuh keu na. Nyang geukheun jaiz nibak Allah Subhanahu wa Taala, nyoe ipatéh lé akai teuh jeuet keu na, jeuet hana. Ka nyan? Ka mandum? Ka. Satu, dua, tiga. Kiban nyang geukheun wajéb nibak Allah? Kiban nyang geukheun mustahil nibak Allah? Kiban nyang geukheun jaéh nibak Allah? Ipatéh keu na, ipatéh keu hana. Ulang lagèe teuk. Kiban nyang geukheun jaéh nibak Allah? Ipatéh keu na, ipatéh keu hana. Nyan geukheun jaéh. Ulang lagèe teuk. Kiban nyang geukheun jaéh nibak Allah? Ya, pokoknya beuna na hana, ka glak ka beres. Beuserius Teungku, nyoe penting ngon Teungku meutuah. Penting kon pura-pura penting, fardhu ain. Uroe nyoe tapike geutanyoe taseumayang mantong wajéb. Iya, memang beutôi. Nyan sebahagian daripada yang harus tameurunoe. Iktikeuet nyoe juga wajéb tameurunoe. Kiban wajéb jih Teungku meutuah? Wajéb memang sidroe meurunoe ka glah geutanyoe mandum kon. Wajéb di ateueh sidroe-droe mandum payah meurunoe. Dum tah wajéb Teungku meutuah adalah óh watèe takalon dalam kitab-kitab neupeugah, "Ma yusabu ala fi'lih wa yu'aqabu ala tarki." Sibarang kasoe nyang jeuet nyoe, nyoe neubri pahala lé Allah Subhanahu wa Taala, balasannya hana laén yaitu syurga. Dan bila nyoe han jeuet Teungku meutuah, geutanyoe meudesya ngon Allah Subhanahu wa Taala, teumpat jih hana laén yaitu di dalam neuraka Jahannam Teungku meutuah. Ya, simak, inoe nyang keutujoh. Ya, peue nyang keutujoh, sifeuet nyang wajéb nibak Allah. Kiban meunoe takheun sifeuet nyang wajéb? Oh, hai patéh lé akai teuh keu hana. Berarti sin, ma ma'nal qudrati wa ma daliluha. Ya, sin soal, apa? Ya, bermula apa itu makna kudrah dan bermula mana itu dalilnya kudrah. Ya, ban. Jadi malam nyoe geutanyoe akan tabahas tentang masalah kiban muphom kudrah nyang na bak sifeuet Allah Taala. Ya. Nyang tateupeue lé geutanyoe makna kudrah peue lé? Nyang ka tateupeue. Peue makna kudrah? Hana tateupeue cit lom? Hana? Ni. Okey, kawan. Ya, Pak. Bismillahirrahmanirrahim. Kiban, soe na teupeue makna kudrah? Kiban Teungku Dahrot? Makna kudrah? Hana muphom makna jih. Ya, nengi. Beutôi ka tapeugah buet tanyoe. Kiban ka udeb nyoe lé. Allahu Rabbi, ya Allah. Beutôi? Berarti geupeugah lé Teungku tanyoe makna kudrah adalah kuasa. Beugagah deungoe Teungku, kon perkosa, kuasa. Bèk salah-salah deungoe tu. Meudownload tanyoe. Oh, jeuet cit dalam. Oh. Berarti beureukan tabeuet lé geutanyoe ataupun tahafai lé geutanyoe bahwa kudrah sifeuet nyang wajéb bak Allah Subhanahu wa Taala, maknanya kuasa. Nan sagai. Meumada, meumada. Pajan meumada? Watèe ubeuet Teungku. Kudrah maknanya kuasa. Meumada, meumada. Pajan? Watèe ubeuet. Nyoe han sélé. Ya, han sélé nyoe Teungku. Karena uroe nyoe ka meubulèe janggot, ka na kumis. Ha, meunyoe kheun gurèe kamoe dayah, uroe nyoe han mada lé lagèe baroe jih. Karena geutanyoe ka na bulèe yub a. Yub. Yub tu. Ka. Tangieng teuh na teuk. Jim jaweueb. Kiban makna peue beutôi lagèe geupeugah lé Teungku tanyoe bahwa makna kudrah itu kuasa? Maknanya kudrah, ijaduhu ma yasya'u wa i'damuhu ma yasya'. Berarti makna kudrah adalah neuijad. Peue makna neuijad? Adalah neupeuna oleh Allah Subhanahu wa Taala peue mantong nyang neukeuheundak dan neupeuhana lé Allah Taala peue mantong juga nyang neukeuheundak. Ka ilée. Ulang lagée teuk, beumuphom nyoe, beumuphom. Beuglah keudroe mantong, teukeudi tanyong lé gob, Teungku Meutuah kiban makna kudrah, hom. Han jeuet kheun hom laju. Tapi droeneuh muphom. Keu droeneuh muphom. Untuk neupeukong itikeuet nyang kana lam até nyoe, jeuet, asé. Walaupun lé gob, Teungku kiban makna kudrah jih. Hom jeuet tapeugah. Han sanggob tasurah. Keunan nyoe kamoe phom, Teungku, kamoe phom. Ci neusurah sigoe, surah nyang hanjeuet ku. Keunan sigoe lagée. Kamoe phom, tapi surah hanjeuet. Mana kiban muphom nyan, muphom cit. Ya, meunan. Ka, ulang sigoe teuk. Kiban makna kudrah? Makna kudrah adalah neupeuna lé Allah Taala peue nyang neukeuheundak dan neupeuhana oleh Allah Taala juga peue nyang neukeuheundak. Ya, ka lheueh. Peue makna kudrah Teungku Rio? Jeuet geupeuna lé Allah peue nyang keuheundak gobnyan, jeuet geupeuhana lé Allah peue nyang keuheundak gobnyan. Beugarang sigoe teuk. Bèk jawab si, jawab si. Jeuet geupeuna peue nyang keuheundak gobnyan dan jeuet geupeuhana peue nyang keuheundak gobnyan. Ka, Teungku Muslim jadi ke? Lagèe nyang keu ju. Bèk lagèe nyan lah. Jeuet geupeuna peue nyang keuheundak, dan jeuet geupeuhana peue nyang keuheundak. Teungku Hafiz. Jeuet geupeuna peue nyang keuheundak lé Allah, dan jeuet geupeuhana peue nyang keuheundak lé Allah. Beugarang. Jeuet geupeuna peue nyang geukeuheundak. Dan jeuet geupeuhana peue nyang geukeuheundak lé Allah. Nyan peue makna? Kudrah. Ya, berarti nyang keu nyan makna kudrah. Ya, makna kudrah jeuet neupeuna lé Allah Taala peue nyang neukeuheundak dan neupeuhana peue nyang neukeuheundak. Ulang sigoe beuramé. Satu, dua, tiga. Kiban makna kudrah? Ya, meunan. Ka. Bangan teuma neupeuna dan neupeuhana peue nyang neukeuheundak lé Allah, bihasabil iradah, deungon seukira-kira iradah Teungku Meutuah. Ya, peue makna iradah? Reuncana, Teungku. Kiban nyang ka neureuncana lé Allah Taala nyang keu meunan teruwujud. Soe tukang peuwujud? Itu adalah buet sifeuet kudrah. Contoh, tapeugah. Lé geutanyoe Teungku Meutuah keu na reuncana, pat iduek reuncana? Kon bèk that teubisik pat reuncana nyan. Oh, lam até. Nyan bak geutanyoe, boh pikeran nyan hana bak Allah. Nanti bèk tapeugah reuncana Allah Taala, teuntang Allah Taala na até geuh. Ya, nyan boh. Nyoe paléng tapeugah taneuk peutamong seucara akal. Ya. Berarti lé geutanyoe taprogram ataupun tareuncana, nyoe kon mulai daripada até. Meuseu tareuncana geutanyoe jak u keudè. Ataupun reuncana geutanyoe hana jadeh jak u keudè. Nyan akan teujadi jak ngon hana eunteuk adalah bak na keukuatan. Keukuatan nyan geukheun kuasa. Kuasa nyan geukheun adalah kudrah. Ha, muphom? Kiban ku judi? Muphom, ha? Meuseu geutanyoe taneuk reuncana, taneuk peugah keupiah. Ya, taneuk peugah keupiah eunteuk program jih adalah bak buleuen 1 tanggai 1. Nyan ka reuncana. Reuncana geukheun iradah. Oh, watèe ka trok bak buleuen 1 dan bak tanggai 1, wujud keupiah nyan bila geutanyoe na kemampuan. Kemampuan nyan dikatakan kuasa. Kuasa nyan geukheun adalah kudrah. Meunyoe na reuncana hana kuasa, wujud keupiah? Han, Teungku. Ya, nyan umpama bak geutanyoe. Berarti meunan cit, uroe nyoe geutanyoe ka na i donya nyoe. Bak tanggai seukian meunurot tanggai lahé geutanyoe, bak buleuen seukian dan bak thon seukian. Nyan na geutanyoe alah mandum-mandum taklok deungon kudrah Allah. Na geutanyoe geupeukudrat lé Allah. Berarti Allah Taala Maha Kuasa. Untuk ka na tanyoe nyan, nyan alah ka lheueh neuprogram lé Allah Subhanahu wa Taala untuk na geutanyoe. Program nyan geukheun adalah iradah Allah Taala. Iradah Allah Taala untuk na geutanyoe bak tanggai seukian, bak buleuen seukian, bak thon seukian. Na óh watèe na, nyan keuh geukheun deungon sifeuet kudrah, kon lé deungon sifeuet iradah. Nyan ban. Muphom? Kiban lé? Nyan ci ceurna-ceurna lé. Tanyong phon, tanyong lom. Iban. Kiban. Muphom? Tiga tu. Okey. Tiga tu, peue deungoe lom. Bunoe neupeugah di sinoe makna kudrah adalah ijaduhu ma yasya, neupeuna lé Allah Taala. Watée geukheun neupeuna, nyoe puwoe bak geutanyoe siat. Watée tapeugah sesuatu, Teungku Meutuah, nyan kon peuna geukheun. Meuseu lé geutanyoe tapeugah asbak deungon tanoh blang. Ya. Nyan teungoh tapeugah nyan, teungoh tapék-pék tanoh nyan, nyan geukheun neuk peugah asbak. Nyan geukheun geutanyoe peugah asbak. Peugah asbak nyan akan bisa geutanyoe peugah bila geutanyoe na keukuatan. Keukuatan ta? Keukuatan daripada fisik badan geutanyoe dan adalah keumampuan jaroe geutanyoe. Nyan geukheun keukuatan. Ya, ataupun bahasa geutanyoe, bahasa laén itu geukheun kudrah. Kuasa. Ya, berarti geupeugah teuk bunoe, kudrah nyoe makna jih Allah Taala mampu neupeugét peue nyang galak deuh dan mampu neupeugét peue nyang hana galak. Nyan bahasa jih. Berarti meunyoe nyang hana galak, hana neupeuna. Meunyoe nyang na galak neupeugét lé Allah, ka keuh neupeuna. Ya. Uroe nyoe geutanyoe ka wujud, nyan taklok deungon kudrah. Makna jih Allah Taala membuktikan maha kuasanya. Nyan ban. Hal nyan Teungku Meutuah neupeugah bajôt teuk, bihasabi iradah. Nyan mandum nyang kana neupeugah lé Allah Taala mandum, kan daripada peugét-peugét meunan. Maknanya ka lheueh neuprogram keudroe lé Allah Subhanahu wa Taala, bak thon seukian Teungku Meutuah ataupun bak masa seukian nyoe akan na donya, bak masa seukian akan na manusia, bak masa seukian akan na geutanyoe. Nyan mandum ka dalam program Allah Taala, dalam reuncana Allah Taala. Berarti geupeukudrah lé Allah Taala, makna kudrah geupeugét. Geupeugét untuk kan, untuk na. Geupeugét untuk na nyan, nyang geukheun kudrah. Ya. Lagée geutanyoe di Teungku Meutuah. Ya, seucara akai berarti geutanyoe peue ata nyang ka tareuncana, nyan óh watée taneuk peugét ata nyang ka tapeugét nyan, berarti kan hana teulepas deungon peue nyang tareuncana. Ék na tapeugét sesuatu Teungku Meutuah hana didahului oleh reuncana ilée? Hana, kan? Watée taneuk jak, watée taneuk peugét saboh-saboh buet, pasti kan awai lé program lé. Baik program nyang terserat lam até ataupun itu awai terserat kemudian tauraikan melalui mulut secara bermusyawarah. Bila nyan program buet ramé, bila nyan program buet sidroe, ka keuh lam até mantong. Ya, ban. Muphom, eh? Hai lagée lôn peugah bunoe, tanyoe reuncana taneuk peugét keupiah. Bak tanggai pulan, bak tanggai 1 buleuen 1 thon 2019. Nyan ka reuncana barô, mantong. Tapeugét teuk keupiah, bak tanggai 1 dan bak buleuen 1 dan bak thon 2019. Keupiah nyang ka tapeugét nyan teurujud, itu dikarenakan ada kekuatan, ada kuasa, ada kudrah. Nyang keupiah nyan tapeugét bukan tiada lain, tetapi semata-mata adalah sesuai dengan program, dengan rencana. Ya, meunan. Meunan keuh, berarti donya nyang kana, asoe donya nyang kana, langét nyang kana, itu semua adalah membuktikan kudrahnya Allah, kuasanya Allah. Peue nyang ka neupeugét lé Allah Taala nyang ka takalon lé geutanyoe, itu semua telah terlebih dahulu telah diprogram lé Allah. Kana lam reuncana Allah. Ya, meunan, Teungku. Mafhum? Ban takheun lé geutanyoe kan, meuteun teungoh taduek-duek. Aku neuk teuk rukok sibak. Nyan meujih lam até teuh na. Neuk teuk rukok sibak. Nyan geukheun reuncana. Fab tamat kèh. Ya, sat tacok rukok. Ya, nyoe geukheun adalah Kudrah. Maknanya kuasa. Meunyoe Teungku meutuah hana kudrah, ék mumat kèh? Hana na Teungku. Kalon-kalon mantong. Lagèe kamoe idéh Hidayah, Teungku meutuah watèe sakét gadée salam. Iji cukup hawa rukok, tapi karena ji sakét, lagèe nyoe ipeugah, nyoe jaroe jih. Ha, payah ipeumat. Payah ipeupiep lé gob. Geuneuk mat keudroe ka hanjeuet, lumpuh, diseurang melalui sihé. Ha, ban. Tapi alhamdulillah nyoe ka puléh geuh. Trép ka puléh. Ha. Hana kuasa. Makna hana kuasa, hana teunaga ju bahasa jih. Nyan bak geutanyoe. Tapi bak Allah Subhanahu wa Taala bèk teubayang lagèe geutanyoe. Makna jih awai geureuncana dudoe geupeuna kon. Sabab mandum sifeut Allah Taala saban lagèe zat neuh. Peue makna? Hana awai, hana surah akhir. Ya, bèk beureuncana teupike lé adalah bahwa awai geureuncana dudoe geupeugöt lé Allah Taala, kon meunan. Nyan sifeut geutanyoe nyan, awai ilèe. Awai teuh, awai iradah. Bak Allah Taala hana surah awai. Geutanyoe nyang ka tabeuet kon bak wujud sagai. Bahwa wujud Allah Taala itu tidak ada awal, itu sifeut baka. Ubena sifeut Allah Taala, nyoe hana awai juga tidak ada akan ada penghabisan. Nyoe geupeugah secara uraian sa, dua, lhèe, peuet, limong, nam, tujoh, sampai trok 50 keudéh itu, nyan adalah sebagaimana susunan saya untuk mudah taingat. Tapi bèk teubayang bahwa Allah Taala wujud ilèe, dudoe barô baka, dudoe barô kidam, kon. Nyan mandum-mandum sigoe Teungku meutuah. Hana awai, hana akhé. Ya, nampak? Kiban, nan lé, na peurtanyaan. Meuteuk, nyan ka abéh lôn tura. Pat hana muphom lôn droeneuh, hana lôn tupat. Ha, meusti neupeugah, hana muphom lom kan? Adak lôn tura lagèe nyan cit lom. Neutanyong ata nyang meupike-pike lé droeneuh nyan, peue nyang teungoh neupike nyan. Nyan nyang neutanyong. Ha, nak jeuet lôn peuglah. Ha, kan? Ha. Iban. Iban Teungku. Teungku Noh. Nampak? Anggap nyang kureueng nyan pat. Meusifeut deungon sifeut kudrah. Peugah ju hana bu. Ngon bahasa Indonesia saja. Hana bu. Nyan adalah untuk sebagai secara akal. Ha. Secara akai geutanyoe untuk bisa tarumpok, ya, bahwa sifeut kudrah Allah Ta'ala untuk meuho mantong peue ta kudrah. Kan jak peugah ada bahwa ata tanyoe nyan kudrah bak Allah Ta'ala kon. Untuk na muphom kudrah sagai. Contoh. Kudrah nyoe adalah sesuatu kekuatan. Maka untuk peuna ataupun untuk peuhana nyan peue ta peureulèe? Kan kekuatan. Untuk beuet satu benda ataupun untuk han sanggob beuet nyan mandum-mandum meusangkot dengan kekuatan. Jadèh ngon hana jadèh, ata nyang taprogram nyang taneuk peugöt, nyan meunyoe na kekuatan ataupun hana. Kekuatan deungon mudah bahasa laén kemampuan. Mampu. Mampu nyan sama dengan kekuatan. Ya, cuma meunyoe mampu leubeh umum. Leubeh umum. Meunyoe kekuatan iduek bak teunaga. Kalau mampu, itu bisa saja bak teunaga dan bisa saja pada pikiran. Yang namun bahasa satunya adalah kuasa dia. Ya, ban. Kiban? Heeh. Nyan ka hana kuasa, teutapi hana jadèh tapeugöt sagai. Berarti kekuatan geutanyoe hana untuk tapeuna, tapi tapeutheun sagai untuk hana jadèh peuna. Melenceng daripada perencanaan. Heeh. Kita target bunoe buleuen sa bak tanggai sa. Nyan berarti adalah hana taprogram, hana tapeugét lagée ata nyang tarencana, bukan tidak kuasa. Nyang makna tidak kuasa, lheueh rencana, óh lheueh tapeugét ka han jeuet. Nyan baru ka hana mampu. Hana keukuatan. Ataupun rencana taneuk beuet bunoe bak u nyan. Ya, rencana, óh watée tabeuet, han teubeuet, ataupun han ék tabeuet. Nyan baru geukheun hana keukuatan. Ha, meunan. Hana mampu berarti umum berarti. Heeh. Ya, kiban. Nyan keuh makna kudrah bak Allah Ta'ala. Sifeut kudrah adalah satu sifeut nyang wajéb, nyang hana jipatéh lé akai teuh keu hana. Peue makna han jipatéh lé akai teuh keu Allah Ta'ala leumoh? Maknanya tidak ada sesuatu yang bisa neupeugét lé Allah Ta'ala. Han jipatéh lé akai teuh. Pakon? Karena mandum ka wujud takalon deungon mata teuh. Geutanyoe na, kemudian óh watée na, keu na lagée nyoe na. Hai mana jikheun lagée nyoe na, teuh ubeuet ilée. Watée buet teuleueng teuleumiet segala macam hai tabeudôh. Kemudian rayeuk, rayeuk nyan peue peurayeuk, peue peurayeuk bukan. Geupeurayeuk lé Allah. Ya, ban. Itu semua butuh kekuatan, Teungku meutuah. Untuk tapeurayeuk, untuk tapeubuet nyan mandum kekuatan. Untuk tapeugét sesuatu perubahan daripada ôn kayée ijo, kuneng, tuha, rhot. Nyan semua itu ada kekuatan. Kekuatan siapa? Allah. Ya, muphom ka? Ha, muphom. Berarti meunyoe memang nyan ka makna jih adalah kudrah, maknanya kekuatan, itu kesanggupan, itu maha kuasa Allah Ta'ala, maka tidak ada satu pun di dunia ini yang terlepas dengan kudrah Allah. Jak geutanyoe, grak geutanyoe, peuleueh nafah geutanyoe, rayeuk bak kayée, maté leumo, segala macam. Itu semua adalah daripada kudrah Allah. Ya, ban. Kiban. Muphom, ha? Anggap lagi nyang meubreng-breng neupike nyan tanyong. Di mangat lagak, adak lagak lom kan, neupike untuk bisa, untuk trang laju nah. Ha. Jadi nyoe mada-mada muphom nyoe, hai gok cit, tapi hana seru. Bèk neupeundam. Beumuphom Nabi, ya? Oh. Berarti cara untuk beumuphom sabe dan bèk gadôh-gadôh lé, neupeugah lé Imam Syafi'i maksiet bèk na. Sekecil apapun. Dan karena al-ilmu nurullah. Ileumèe nyoe nur Allah. An-nurul la yahdil bi'asi. Nurul nyoe han jitamong bak ureueng-ureueng nyang na maksiet, Teungku meutuah. Geuumpamakan adalah ibarat bahwa lam keurupoh na musang. Tapeutamong manok. Dua macam sagai. Meunyoe nyang pertama, bisa saja manok meukeupon han jitamong. Bisa saja jitamong karena musang dalam. Watèe tabuka ka hana lé manok. Nyang keunyan sagai, Teungku. Berarti kiban cara manok nyan nak teuseulamat dan nak item tamong, maksiet bèk na. Pat bèk na adalah di seluruh anggota perbuatan geutanyoe. Nyan modal paleng rayeuk. Meuseu teukeudi neumamai enggak mampu neumamai. Meuseu geupeugah lé gurèe bahwa tanyoe supaya nak mudah ingatan, neuhafai dan nak gleh até, Rabbi israh li. Apai nyoe maksiet juga, han Teungku. Han mumpan nyan. Ya. Maksiet. Maksiet tinggai seumayang. Tinggai seumayang di luwa watèe mantong, taseumayang mantong takada, maksiet. Watèe leuhô taseumayang bak watèe asa ni, maksiet Teungku. Ha, ban. Tajak dari cok jih keu cok jih. Ubireun. Oh, ubireun. Nyan na cara lam agama. Ya, itu tajamak kasar, Teungku. Na cara lam agama. Kiban tajamak kasar bila geutanyoe tajak keudeh ubireun, nyoe ubireun na trok 100 kilo. Leubeh, ha? Berarti ka jeuet jamak, jeuet kasar. Ha, na muphom cara jamak kasar? Ah, kurang muphom. Berarti cara tajamak jih adalah bila geutanyoe ka trok watèe leuhô, Nyan na takheun taseumayang teuasa lam watée leuhô. Ya, berarti nyan geukheun jamak takadum. Teuma lôn, Teungku, ka awai lôn ék mato. Leuhô ka, lôn ka lam mato ka ijak. Berarti neujamak takhé. Neuseumayang leuhô lam watée asa. Kiban cara jih? Ya, cara jih lagée na biasa cit, lagée na seumayang biasa. Ya, teuma meunyoe bak seumayang nyang peurakaat jeuet tapeudua. Kiban cara taniet? Meuseu contoh taseumayang jamak takadum. Sahaja lôn seumayang peureulée leuhô, jamak beuseurta kasar kareuna Allahu Taala. Ka beureh. Jinan. Sahaja lôn seumayang peureulée leuhô, jamak beuseurta kasar. Nyan ka takheun kasar. Padum rakaat taseumayang leuhô? Dua. Ya. Hali takheun, lagée biasa cit. Bismillah, kemudian doa istiftah, kemudian Fatihah, kemudian ayat pendek, kemudian rukuk segala macam sampai trok dua rakaat, duek tahiyat akhé. Assalamualaikum warahmatullah, assalamualaikum warahmatullah. Beudôh lom seumayang asa. Ya, berarti tanyoe watée ka lam mato enteuk, teukeudi trok watée asa hana peureulée pike lé, tinggai pike watée meugreb. Teuma meunyoe ék beureueh keu ka lewat meugreb trok teuh. Ya, hai trok teumpat ka siap seumayang meugreb. Seumayang asa hana peureulée pike lé, kali bunoe ka tagabong dalam watée seumayang leuhô. Oh, meuseu teukeudi lagée lôn peugah bunoe ka awai taék mato dudoe, barô ibang leuhô. Ka kheueh tajamak takhé. Watée trok watée asa pat lam mato enteuk taseumayang. Nyan jeuet taseumayang leuhô ilée, jeuet taseumayang asa ilée. Kiban cara seumayang jih, lagée tanyoe cit. Sahaja lôn seumayang peureulée leuhô jamak beuseurta kasar, ka assalamualaikum warahmatullah. Dan sahaja lôn seumayang peureulée asa jamak beuseurta kasar, sampai dua boh rakaat, assalamualaikum warahmatullah. Ya, beuna. Tapi meunyoe seumayang meugreb dan seumayang suboh, nyoe hana pat kureueng lé, teutap rakaat droe. Nyang jeuet berarti seumayang leuhô, seumayang asar dan seumayang isya. Ya. Ya, mudah, Ibu. Na cara meunan. Nyang pokoknya, seumayang han geubi luwa watée, dosa deuh. Dosa ubé raya. Fawailul lil musallin alladzi an salatihim sahun. Neupeugah lé Allah Taala lam Al-Quran bahwa neuraka Wailul akan neubi terhadap ureuëng-ureuëng nyang tem seumbahyang, nyang geuseumayang di luwa watée. Sahun nyan kon lalée lam seumayang, Teungku. Sahun nyan neupeugah lé Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Humul ladzina yuakhkharuna salata an waqtiha," bahwa ureuëng-ureuëng nyang peuteubiet watée seumayang. Seumayang leuhô geuseumayang bak asa. Nyan geuseumayang, tapi luwa watée, lam neuraka Wailul geuculok. Neupeugah lagi wa qila wa huwa syiddatul azab. Neuraka Wailul nyan paleng parah azeub. Seumayang di luwa watée, geupeutamong lam neuraka Wailul. Ureuëng hana seumayang, nyan lam neuraka Saqar neupeutamong. Ya, Teungku meutuah. Seumayang nyang beutôi. Meuseu neuseumayang teupat that watée droeneuh. Galom 15 minét teuk ka trok meuseujid. Tapi seumayang hana beutôi. Takbir keudroe, takbiratul ihram keudroe, Teungku meutuah, Fatihah keudroe, tahiyat dalam pageue jinan kan, batuk saat lam geubang geudum jinan, nyan Teungku hana geukira seumayang. Meunyoe seumayang hana geukira lam pandangan agama, sama deungon geutanyoe gohlom seumayang. Meunyoe geutanyoe gohlom seumayang, sama deungon geutanyoe ureuëng tinggai seumayang. Tanyoe ureuëng tinggai seumayang, sama deungon geutanyoe kon ureuëng nyang seumayang, geukheun tarikus salah. Wajéb koh takue Teungku meunyoe teukeudi teudong syariat Islam. Nyan na geupreh tanyoe. Ya. Jadi bèk malèe-malèe untuk neupeubeutôi. Nyan Fatihah, neupeubeutôi seumayang, bèk malèe dan bèk bosan-bosan. Ya, ka. Kiban lom. Nyang keubeuna. Berarti bunoe, kiban cara mudah taingat, angkeuh maksiet bèk na. Ya, bat. Nyan ka abéh. Itu makna kudrah. Mufhum kah? Ya, berarti makna kudrah nyoe adalah Allah Subhanahu wa Taala nyang tukang peuhana dan nyang tukang peuna, nyang tukang peurayeuk geutanyoe mandum dan segala ciptaan Droeneuh, nyang tukang peubeurjalan, nyang tukang peumaté, nyang tukang peuubah dari ôn kuneng jeuet keu ôn ijo, dari ijo jeuet keu kuneng, dari kuneng jeuet keu tuha, dari tuha jeuet keu rhot, dan segala macam. Itu semua adalah kudrah, kuasanya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nyan ban teungku meutuah. Kudrah, kadar geukheun. Ha. Wa daliluha, dan bermula dalilnya. Ya, dalilnya pun kudrah. Teuma teungku na dalil kudrah nyan. Ya, sang adak hana geupeugah dalil pih ka meumada meunyoe geutanyoe ureuëng meuiman. Atas nama geupeugah Allah Subhanahu wa Ta'ala itu Maha Kuasa. Ya udah. Aduh, 100 persen. Hana peureulée keu dali-dali kamoe. Ya. Cuma kadang-kadang dalil nyoe kan keu geutanyoe. Keu ureuëng nyang di luwa Islam. Kadang-kadang jak tanyong bak geutanyoe. Jeuet tapeugah nyoe dalil. Mudah-mudahan deungon tapeugah nyoe dalil bisa tamong Islam. Ataupun dalil nyoe teungku meutuah untuk tapeukong iman droe teuh bila na daripada di luar ahli sunnah wal jamaah untuk jak goyang bahwa Allah Ta'ala meunoe, Allah Ta'ala meudeh, jak peugah bak geutanyoe. Ya. Maka dalil nyang geuba lé teungku nyoe bukan untuk geupeuyakin barang nyang gohlom tayakin, tapi geuba dalil nyoe adalah untuk geupeuyakin ata nyang ka tayakin. Maka peue dalil? Untuk tapeuyakin ata nyang ka jeuet. Jeuet. Ya, benar. Ya. Annahu law kana ajizan. Ya, secara akal neupeugah, seandainya bahwa sungguh Allah Subhanahu wa Ta'ala itu tapeugah leumoh, ma amkana ay yakhluqa ba'udatan. Sungguh Allah Ta'ala han sanggup neupeugah nyoe. Bagi teurimong ulée-ulée. Meuseu tapeugah Allah Ta'ala hana kudrah. Watée hana kudrah sama dengan leumoh. Kiban cara tapeugah leumoh. Sedangkan uroe nyoe nyang takalon uroe nyoe peuneujeuet Allah. Mungkin teungku ureuëng leumoh sanggup menciptakan begini luas? Han. Nyan ban. Nyoe teungku meutuah taklok kudrah Allah Ta'ala kon di ateueh geutanyoe mantong. Ubena nyang ka neupeujeuet, sidom, eungkôt, binatang nyang laén bak kayée, batée laôt, krueng, segala macam. Atas nama itu ata nyang neupeujeuet lé Allah. Makanya dalam tauhid tidak ada kata kebetulan. Lam tauhid hana surah kebetulan, teungku meutuah. Uman kebetulan meurumpok. Hana. Itu semua sudah dikadar oleh Allah Ta'ala, sudah ka geuteukeudi oleh Allah. Mandum ka lheueh neuatô lé Allah Ta'ala. Itulah kuasanya Allah. Oh, man kebetulan meurumpok dua. Dah hana nyan, teungku, hana kebetulan nyan. Salah. Hah? Oh, man kebetulan meurumpok dua. Kadang terbaik. Ya. Hana kebetulan dalam dunia nyoe. Ya. Mandum dalam takdir Allah. Ha? Alhamdulillah ka neupeuteumu lé Allah. Ya, meunan. Ha? Bék kebetulan. Heeh. Alhamdulillah cit, ban. Teuring trok reukuh jareueng. Meunyoe hana teurencana, Gurée. Uma. Hana teurencana, hai. Hana duek lagi. Nyan salah, Gurée. Salah cit. Hana reuncana, hana teujalok, hana syok, hana nyoe, hana jih. Nyan mandum salah. Ha, dan bila tameututoe lé nyan hana tateupeue, hana masalah. Tapi bila tameututoe nyan tanyoe tateupeue ataupun taiktikeuet bahwa memang secara kebetulan hana meurusan ngon Allah Taala, kafé teuh. Ha, meunan. Kafé teuh. Alhamdulillah, ka neupeurumpok lé Allah. Ya, bahasa jih. Oh, man, kebetulan na droe kinoe. Kami péng kat. Nyan salah nunggu. Ha? Ya. Oh, pan alhamdulillah. Lakée péng dah. Ya, ban nunggu. Berarti nyang toh jeuet keu wajéb bunoe kudrah Allah Subhanahu wa Taala. Berarti meunyoe nyan sifeuet wajéb, maka hai patéh lé akai teuh Allah Taala nyoe bahwa hana Hana kudrah bak Allah Taala. Hai patéh lakée teuh Allah Taala nyoe adalah han sanggob neupeugét sesuatu. Pakon wasit brat jeuet hai patéh lé ulée. Sabab wajéb. Wajéb nyoe ipatéh keu na. Taneuk pike kiban cara bék na sifeuet kudrah bak Allah Taala. Hai teurimong lé ulée teuh. Hai rumpok. Sabab pakon? Karena ka neupeudali lé Allah Taala segala macam bentuk dalil, Teungku meutuah. Laôt, Teungku meutuah, aci neupasoe ie dalam ayam, neutunggeng, Teungku meutuah, habéh meulungkot mandum ie. Laôt nyan meunoe jih sistem laôt, Teungku. Tapi kok bisa na ie surot? Nyan watée tsunami di Banda Aceh baroesa, ureuëng nyang ka lewat perbatasan hana geuteupeue teujadi sesuatu di Banda Aceh, hana geuteupeue. Óh watée geuwoe geulang ka saré, geupike pane moto biko beda ya, tungkang peusaré mandum. Ya, nyan dum manyang laôt keunoe tra biék meunan. Tapi Teungku meutuah na surah surot, na surah surot bak laôt. Ie trét, ie drrr, ie trét. Na paseung surot. Ya, biasa meunyoe ata meutunggeng ka hana surot lé jih. Bagian ijak sabe. Nyoe ét nyang ka neuatô lé Allah, han keu ét nan ijak ie. Watée paseung ét toh jibatah, watée surot ét toh jibatah. Han keu lagée umbak trak lé drup lé, trak lé drup lé, peue pasai nyoe meutunggeng lagée nyoe. Ya, nyan kudrah, Teungku. Bék neupike nyan buet droe laôt nyan. Meunyoe neupeugah kok hayeue droe keu laôt hana meurusan ngon Allah Taala, nyan biet lungkop nih di laôt. Abang ngai ke, apa, apa? Abang ngai ke apa, abang ngai ke, ke. Ya. Meunyoe memang secara bahasa tapi lam até teuh memang karena Allah, hana mampu. Tapi meunyoe tok karena pawang nyan nyang peuna rezeki, murtad teuh. Taiktikeuet. Meunan cit bak seumayang. Taiktikeuet tanyoe deungon seumayang tamong syeuruga teuh. Kafé tanyoe. Ngon peue jeuet taiktikeuet? Bahwa deungon ridha Allah, Teungku meutuah. Teuma lam seumayang na iduek ridha Allah? Na iduek? Kiban? Tanyoe meunyoe taiktikeuet, jangankan bak peue laén, ngon seumbahyang taiktikeuet bahwa tamong syeuruga, kafé teuh. Tapi tamong syeuruga adalah deungon karunia Allah. Bi fadlillah. Ya, ban. Lôn tanyong bak ureuëng droeneuh, lam seumbahyang na iduek karunia Allah? Kiban nyang beutôi, ya? Kan, oke, dia di tahu dia, kita nara bocor tu. Karunia Allah iduek bak setiap seumbahyang nyang keubaikan. Na iduek. Ha. Jadi, geutanyoe tapeubuet seumbahyang nyoe, Teungku meutuah, adalah untuk peue? Peue untuk tatamong syeuruga, peue untuk tamita karunia Allah? Ha, tamita karunia Allah. Sabab meunyoe tamita syeuruga ngon seumayang, Teungku, han teuntée tamong. Ubit that seumayang geutanyoe. Bahkan, han jeuet meugeuboh yuem pih seumayang kadang cit lé Allah Taala. Teuma taharab-harab bak Allah Taala deungon tatem peubuet seumayang, dan seumayang nyan na tajak meurunoe. Ya Allah, Teungku, beuneurida Droeneuh, ya Allah, dalam keubaikan nyang lôn useuha nyoe, ya Allah. Ya, ban. Maka jih meunyoe nyan surah bahwa karunia Allah Subhanahu wa Taala iduek pada keubaikan, maka bék neutinggal satu pun keubaikan, walaupun itu sunat, Teungku meutuah. Teuma nyang jeuet keu masalah ureuëng nyoe, Teungku, han tatupat bak keubaikan toh iduek karunia Allah. Peue keuh bak seumayang? Gohlom jeuet takheun nyoe, gohlom jeuet takheun han. Ya, peue keuh bak puasa? Peue keuh bak tameuseudeukah? Peue keuh bak taseumayang sunat? Maka bak hana tatupat, payah tapeubuet bandum. Lagée kukheun ilôn meuseu. Nyoe adalah iktikeuet 50 beujeuet. Ya. Hana payah hafai mandum. Teutapi, pat nyang lôn yue beujeuet. Nyan kiban cara. Iktikeuet 50, Hana payah hafai. Tapi pat nyang lôn yue beujeuet. Kiban cara? Payah hafai. Pakon payah hafai? Karena gohlom lôn tupat pat nyang lôn tanyong. Gohlom lôn tupat pat nyang lôn yue. Ha, nyoe itikeuet 50 hana payah hafai mandum, tapi pat nyang lôn yue beujeuet. Sama dengan payah tahafai mandum. Adak that kira ka neutupat eunteuk watée lôn yue pat, sunggoh ata nyang neutupat nyan mantong neupeubuet. Meunan cit karunia Allah Taala. Meunyoe that kira ka tatupat bak keubaikan toh, angkeu keubaikan nyan sagai tapeubuet, ka nyo? Maka jih neusom keu karunia Allah Taala bak ubena keubaikan. Nah, ban. Baru meuteumé karunia Allah Taala. Ha. Jadi, hana tinggai saboh-saboh tadi. Ha. Gét, gét. Ya, meunan. Berarti adalah secara akal bahwa meunyoe tapeugah Allah Subhanahu wa Taala hana neumeusifeuet deungon sifeuet kudrah, nyoe sunggoh Allah Taala leumoh. Maka meunyoe leumoh, nyoe Teungku meutuah jangankan peue laén, meusidom hana Teungku. Ya, ya. Hana. Teuma secara akal ka na, oke, ka tateurimong, memang harus teurimong. Teuma secara Al-Quran na, sabab eunteuk itanyong lé ureueng, adoh ngon akai sabe bak dalil hai. Tantang sik ka beutôi that akai, Al-Quran pat. Atai palih. Ya, qala Allahu Ta'ala, maka berfirmanlah Allah Subhanahu wa Ta'ala, Bismillahirrahmanirrahim. Innallaha ala kulli syai'in qadir. Bahwa sungguh Allah Subhanahu wa Ta'ala nyan neupeugah, bahwa sungguh lôn neukheun lé Allah Ta'ala di ateueh ubena mandum nyang ka lôn peujeuet, nyan mandum adalah maha kuasa Allah. Ya. Maka ubena segala perbuatan geutanyoe Teungku meutuah hana terlepas daripada kudrah Allah. Baikkah itu, jahatkah itu. Ya. Ampôn deungoe. Tanyoe hana Teungku, maka jih lam bahasa laén keunan lam zikir, la haula wala quwata illa billahil aliyil azim. Hana keukuatan dan hana upaya geutanyoe terkecuali cit deungon bantuan Allah. Allah Taala geutanyoe ék ibadat geubantu lé Allah Taala. Geutanyoe ék tapeujeuôh maksiet geubantu lé Allah Taala. Geutanyoe tapeubuet maksiet pih geugrak lé Allah Taala. Hana geutanyoe Teungku, hana. Ha. Cuma lé geutanyoe geuboh saboh sifeuet. Peue na sifeuet jih? Ikhtiari. Ikhtiari nyan bukanlah untuk bergerak anggota tuboh, tapi untuk membedakan mana yang benar dan mana yang salah. Oh, watée ka meutoh nyang salah ngon nyang beutôi, meugerak bak buet nyang nyan. Ya, miseu contoh keunoe, fat takalon sesuatu, miseu boh mamplam reuet. Ata gob. Nyan keuna lam pikeran geutanyoe, nyoe kucok peue bék. Meunyoe tacok, pasti tapike nyoe dosa ata gob. Bila hana kucok, hana dosa. Nyan keu ikhtiari geukheun. Alah membedakan mana yang benar dan mana yang salah. Oh, watée meucok ngon mamplam nyan keu lé buet ikhtiari geutanyoe, tapi ka neugrak lé Allah. Nan deungoe wayang Teungku. Nan deungoe wayang. Ah, nyang keuh lagée nyan umpama tuboh geutanyoe Teungku. Digerakkan, bukan bergerak. Tapi digerakkan. Ah. Hana tapeugah pih cit mandum-mandum buet geutanyoe. Kon makna jih hana peugah buet geutanyoe, ureueng salah-salah muphom. Jih na saboh keulompok itu Jabariyah. Jabariyah nyan awaknyoe mendakwa bahwa kita berbuat maksiat itu tidak la yadurru. Hana peue-peue. Pakon? Karena kan buet geutanyoe buet Allah. Inan nyang salah awaknyan. Ya, awaknyoe meunyoe peubuet maksiet hana meudosa. Sabab kan awaknyan peubuet, Allah Taala nyang gerak. Pakon na meulina? Kiban na peugah man ka gerak lé Allah Taala. Ha, kan? Ya, meunan kira ju. Pakon neutot? Ka gerak lé Allah Taala. Pakon neupiep? Neugerak lé Allah Taala. Pakon neuramah? Allah Taala gerak. Ha, nyan awak Jabariyah geukheun. Tanyoe kan meunan, lagèe lôn peugah tanyoe. Ya, ban. Kita ada diberikan satu sifat, itu sifat ikhtiari, untuk membedakan. Bila ka tabeda, untuk han tajak, maka geugrak lé Allah Taala untuk hana jak. Ha? Muphom, kan? Ya, meunan. Maka inilah makna kudrah. Cok keusimpulan bahwa makna kudrah, kudrah nyoe adalah satu sifeut nyang wajéb bak Allah Subhanahu wa Taala. Salah satu sifeut nyang wajéb bak Allah Taala. Nyang makna kudrah, Allah Taala neupeuna peue nyang galak neuh dan neupeuhana peue nyang galak neuh. Nyan, meunurot kiban nyang ka neuiradah oleh Allah Subhanahu wa Taala. Meunyoe keu dalil seucara akal, meunyoe tapeugah Allah Taala leumoh, sunggoh hana geutanyoe dan makhluk nyang laén. Dalil seucara Al-Quran, "Innallaha ala kulli syai'in qadir," bahwa sungguh Allah Subhanahu wa Taala di atas tiap-tiap sesuatu semuanya, itu Allah Maha Kuasa. Ya, meunan keusimpulan jih. Ka jeuet saboh lé, hanjeuet le-le that jih. Ya, saboh meutem beumuphom, beupak, beuluyak. Ya, ukuran dia utroe keu hana muphom lé ka luyak mandum. Ha? Hanjeuet le that tauhid, bang. Beubeutôi Teungku, beuneuharab bak Allah Taala, "Ya Allah, Teungku adak hana muphom, ya Allah. Keuneuk simak beumuphom, ya Allah." Beumeunan-meunan tanyoe. Beumeunan-meunan beuet. Ha. Keudroe Teungku kan geulong, beutôi bah. Ha. Beutôi bah lôn kan geulong, ha. Keudroe, beutôi keudroe. Kiban na pertanyaan, Mas? Ah, lanjut. Nyo. Jadi kan lôn perjalanan watèe nyan siuroe. Siuroe trok tujuan. Jadi bak sijeuem teuk jarak tujuan trok watèe Maghrib. Jadi lôn ikutlah berjamaah ngon imum Maghrib, seumayang Maghrib. Di tempat nyan. Ya, di tempat. Jadi sijeuem teuk trok tujuan, lôn kasar laju keu Isya. Jeuet lagèe nyan gurèe. Neujamak. Ah, lôn jamak kasar. Isya. Neuseumayang dua boh rakaat? Lôn ikot imum berarti Maghrib lhèe boh rakaat. Lhèe boh rakaat. Jadi Isya jih lôn kasar dua boh rakaat. Ah, jeuet. Jeuet. Ah, galom trok teumpat kah? Galom trok teumpat. Ah, jeuet, jeuet. Sijeuem teuk trok teumpat. Jeuet, jeuet. Ah, meunyoe ka trok teumpat baru hanjeuet. Hanjeuet, karena bila ka trok ilal maudhi'i nyoe inqata'a safaruhu. Bila ka trok teumpat bak tanyoe tuju, maka putuslah safir geutanyoe. Ya, dengan catatan bi niyati iqamati ziyadati salasah. Dengan taniet tadong inan leubeh daripada lhèe uroe. Ya, meunyoe program dua uroe adak trok teumpat mantong jeuet musafir nyoe, mantong jeuet tajamak kasar. Sebab meunoe gurèe, ya. Duhô asar kan dua boh rakaat sapo. Beutôi. Nyo, nyo, nyo. Bak Maghrib ka rot trok tujuan, maka jih ilôn ragu. Nyo, nyo. Pertanyaan jih karena ya. Beutôi, beutôi. Ya, beutôi. Ha, nyang ka sah dan jeuet. Kemudian, nyoe bak Maghrib ka beutôi, jih memang hanjeuet kasar. Ya, sabab nyang geuyue kasar nyoe makna jih nyang geuyue peuet rakaat bak salat nyang berjumlah rakaatnya empat. Ya, benar. Syarat jih geutanyoe baru sah tajamak kasar, nyang pertama, tanyoe beumusafir tawilan, itu perjalanan yang panjang itu paling kureueng ka sepakat para ulama itu 100 kilo. Ya, meunyoe 96 mantong na khilaf. Ya, ban. Kemudian adalah beumeutujuan, bèk wét-wét. Nyoe ho neujak keunan nyoe, alah, saya ka trok jih, hana pike lé. Ha, satu tujuan, berarti beumupat tujuan, beuna tujuan. Kedua, yaitu perjalanan bèk maksiat. Ya. Contoh jak ziarah ataupun jak berkunjung silaturahmi bak syara itu boleh. Ya, karena itu sebahagian daripada ibadat. Sikureueng-kureueng jih bèk maksiat. Bèk rencana untuk jak mita pam online. Ha, kan? Ya, hanjeuet. Nyan maksiat. Ha, kan? Ha, meusti teukeudi ada kat nah hanjeuet. Ha. Lagèe lôn posisi lôn leumé pasien tu, nang gawat darurat, gurèe nyan kiban dia, gurèe. Kan, dah hana jak. Oh, ha. Jeuet, jeuet dah, dah. Boleh, ya, dan mudah tanyoe, kan? Ha, tapi meunyoe geutanyoe hana muphom, leubeh gèt taseumayang lagèe na. Hana muphom masalah nyan. Ya, betul, betul. Ya, hah? Meunyoe kira-kira geutanyoe hana muphom, leubeh gét seumayang lagée na. Ya, tapi meunyoe kira-kira muphom, nyoe leubeh afdal tajamak mantong. Ya. Iban Allah. Nyoe kudrah nyoe beumuphom nunggu bah. Ha, beutôi-beutôi muphom. Ka habéh pertanyaan? Betul, Gurée. Nyoe melenceng dari inoe, Gurée, kan? Ha, hana meulehan. Masalah lagée huköm cambuk tu. Maksud na diteumé huköm cambuk, mana huköm cambuk, maksud satu tu. Ya, betul ke? Lé cambuk tu na lhèe tu ka cambuk, ka stop lé. Dengan kondisi nyang keunong cambuk tu, ka leumo kan? Ya. Terapi di pasang oksigen. Nyan ka mulai lom dengan kondisi pasien ka stabil lom. Nyan di geulumbang keudua, lanjut lom cambuk nyan tu sampai trok, hana trok, teutôp lom. Kondisi pasien kritis, tiba-tiba pasien meninggal. Kiban nyan? Meunyoe memang rida neuh, amphon dosa nyang geupeubuet nyan. Rida geuh ateueh huköm Allah Taala nyang geucambuk, kareuna ka meulanggeh ngon Allah Taala, maka dosa nyan amphon geuh nyan. Dosa tinggai seumayang hana amphon. Dosa ceumeucue hana amphon. Dosa zina amphon bila rida geuh di ateueh huköm nyan. Si peucambuk nyan adak hana beuthat seumayang atas nama ka ilantik darajat, sah geucambuk gob nyan. Beuthat nyang hana seumayang deh. Ureueng ka ilantik. Bèk ureueng woe blang geujangkot nyang hanti. Ya. Kemudian, nyoe tanyoe payah tapahami lom bahwa syarat cambuk nyoe nyang pertama beuseb. Peue tabeuseb, ya adalah si memang nyang tacambuk nyan memang jiseubut zina. Baik bi ikrar dengan pengakuan ataupun bi syahadah dengan kesaksian. Saksi peuet droe jih. Peuet droe ureueng agam nyang adil. Oh watèe geukalon perzinaan tersebut, tidak maksud untuk kesempatan. Merekam melalui HP kapah nyoe langsung. Nyan meunyoe lagèe nyan geuprogram geuneuk kalon nyan, kon untuk geuék saksi, maka meunyoe bit geuék saksi, ureueng nyan lé payah cambuk. Ya, han sah, han sah sabab nyang ka pasék. Deungon sabab nafsu geuh nyang geukalon untuk geuporno geuh, kon untuk geusyahadah. Ya, nyang jeuet keu peurtanyaan, meunyoe dum nan brat geusyaratkan saksi zina dan ikalon kon meumada meutindeh badan mantong kon. Meunyoe ikalon mantong meutindeh badan, tapi dalam ikalon keumaluan si agam deungon keumaluan si inong treun inan, ilop-lop teubiet inan, gohlom geukira nunggu. Sabab pakon lam agama mantong mungken, mantong mungken huköm tuah. Bèk pike ngon ulèe, nyoe hana meurusan ngon ulèe geutanyoe nyoe agama. Meunyoe lagèe nyan, mantong mungken bisa kon keunan. Mait lé ulèe tanyoe keu puta. Masa kon keunan? Hana meurusan ngon awak droe teuh. Hana meurusan ngon ulèe geutanyoe. Ulèe geutanyoe payah patéh lagèe agama peugah. Kon agama payah peupatéh ngon ulèe tanyoe teungku. Ya, meunan. Oke, ya? Keu dalil teuh teungku meutuah. Nyang bahwa ulèe payah tapatéh lagèe agama. Meunyoe geutanyoe iteubiet geuntot, na bateue, na bateue seumayang? Bateue. Meunyoe geureuap iteubiet angén? Na bateue? Hana bateue neupeugah. Droeneuh kiban geureuap bateue. Droeneuh geureuap bateue seumayang? Hana bateue seumayang? Hana bateue? Ya Allah, ya Rabbi, geureuap hana bateue seumayang. Keupeue ya neuh? Nyan neungieng ileumèe barô nyan kutéh ilôn, mana reuncana hana neumeurunoe teumé tauhid nyoe? Hana peue geureuap. Geureuap hana urusan ngon seumayang jih. Bukan ya kan, tak ya, bang. Aduh. Ka deh, nyang peureulèe neupeugah nyan, nyoe peureulèe neupeugah ulèe geutanyoe payah taikot lagèe agama. Berarti meunyoe tatô geuntot bateue seumayang, meunyoe geureuap, ha, kan, sabab iteubiet pakon, alasan iteubiet rak. Rak hana göt. Ha, alasan hana bateue kareuna iteubiet rak göt. Okey. Watèe tatô èk lam buleuen puasa, na bateue seumayang? Droeneuh na bateue puasa? Hana. Meunyoe muntah? Bateue. Ha. Bunoe pakon bateue seumayang ka na iteubiet arak göt. Teuma nam puasa teungku iteubiet arak hana göt, pakon hana bateue? Pakon iteubiet arak göt, pakon bateue? Nyan keuh agama. Bèk pike lé pakon. Nyan geupeugah lé Allah, nyan. Ah, meunan. Ya. Nyan meunan cit lôn peugah. Zina kan jak drop-drop mantong meunan teungku tuah. Beudeuh ikalon lé peuet droe. Peuet droe. Meuseu teukeudi tahôi ngon lé geutanyoe fab tahôi ngon sidroe teuka, tahôi lhèe droe teuk, tanyoe meunoe sidroe, tahu ka seuleusai buet, ka habéh masalah. Hana reaksi. Sabab lhèe droe teuk hana ikalon meunoe. Ha. Nyan adalah undang-undang barô jeuet tacok ureueng nyan tarajam bila ka lheueh geumeukawen dan tajilét bila gobnyan gohlom geumeukawen. Takan ikalon lé peuet droe nyan beulagèe ikalon mata uroe nyan dum trang. Suap, plok, suap, plok. Ha, meudeh ikalon droe keunan. Nyan pat teumpat kiban model ipeugöt, poh padum, nyan lagèe nyan teungku. Nah. Kon asai kana ureueng bak lam seupôt nyan saputan cok droe poh tuam kutum geurupang geurupung. Ha, ka meunan jih. Ka lagèe nyan agama teungku. Nyoe agama. Ipatéh, ipatéh, teuseurah. Bahkan neupeugah lé Rasulullah, meunyoe memang ka trok peuet droe nyan ka sép syarat untuk ék saksi, geupeurintahkan lam agama bak ureueng peuet droe nyan untuk bèk ék saksi. Engkau gawat. Yusannu adamu syahadah. Geusunatkan untuk tinggal syahadah. Han geubri ék saksi. Keupeue? Supaya nak teuseulamat. Bela ureueng zina? Bukan. Karena biar tameudoa bak Allah bri tobat, tapi ingat sagai mantong teungku. Sabab meunyoe tabit taék saksi, geupoh lé agama geurajam ataupun geujilét, maté ujong teungku meutuah. Meunyoe rela di ateueh huköm nyan, amphon desya, meunyoe hana rela, ka hana amphon desya. Sama deungon jih maté lam maksiet mantong. Agama hana geupeureulèe tanyoe maté lam maksiet. Ukuran agama cinta geuh keupada geutanyoe keu kaphé, han jeuet tameudoa beumaté di ateueh kaphé, desya teuh. Aneuk kheun tanyoe ureueng ladôm nyang beumaté kah lam kaphé jeuet, han. Teutap tameudoa bak Allah, "Ya Allah, ya Tuhanku, neubi kaphé-kaphé nyan beumeurumpok hidayah." Kaphé Yahudi, Nasrani, Kifori, Islam, atas nama hai patéh kepada Allah Taala, nyan kaphé. Ha, teutap han jeuet meudoa di ateueh maté kaphé. Beumaté kaphé. Meunyoe prang, prang laju, nyang yue prang, itu kaphé harbi. Ipatéh ngon hai patéh, itu bukan urusan agama. Agama tugaih geupeugah sagai. Nyan ipatéh, alhamdulillah, seulamat geutanyoe daripada Allah. Bang, kiban cara haji gurèe cara peugöt ureueng nyang meuzina, ya? Jalan keluar jih. Jalan keluar jih, tanasihati. Tanasihati. Ya, bahkan sigohlom teujadi, watèe saat ini tamong lam lurông nyan, yue keudeh maju. Wait! Sek! Wait! Oh, ya. Ini kan, balik masuk. 2 juta, 2 juta kapreh ilèe. Taksi kaméng. Thèe paléh. Pajoh deuh péng gob. Rampah teungku, rampah. Meunanggeh ngon agama. Nyan tapoh lom tuam, tum, tuam, tum, tasoh. Nyan dalem tanyoe. Jimat lom. Teukeudi ibuet jaroe dua-dua ngon sinang nyan. Imeudoa bak Allah Taala di ateueh keuzaliman geutanyoe. Teungku geuteurimong lé Allah Taala. Pakon nyan hana geuyue lam agama nyan. Hana geuyue. Jeuet jak buka kitab, pat kitab nyang geuyue lagèe tapeubuet uroe nyoe. Ha. Bak soe neutanyong lagèe neupeubuet. Bak soe, soe yue nyan. Neudrop ureueng nyang dalam pasti di Madinah, nyak poh rak maté uroe rasa. Bak soe, soe yue nyan. Soe yue nyan. Meuseu teukeudi tabalek uroe nyoe, adoe droeneuh lagèe nyan. Isipak, puam, pum, puap lé keunan mak ulèe. Puap igeudham lé bak jalan. Allahu Rabbi. Nyan keu huköm tu, keu huköm agama. Agama nyang ka pasti jeuet keu saksi, geusunatkan untuk bèk ék saksi. Geutanyoe nyang kon jeuet keu saksi, dan hana pasti lom ineuk peubuet zina, dan hana takalon lagi peubuet zina, barô reuncana karab maté tapoh, leubeh daripada huköm tarajam, leubeh daripada huköm tajilét tapeuduek tanyoe. Padahai beuzina kalon. Mu'adz sendiri, pada masa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam geujak bak Rasulullah, "Ya Rasulullah, lôn ka lôn beuzina." Neupeugah lé Rasulullah, "Ya Mu'adz, la'allaka qabilta." Mudah-mudahan gata akan tameuzina, tapi adalah tacôm sagai. Geupeuwét lé Rasulullah supaya hana geurujuk, "Oh, nyoe Rasulullah." Supaya keupeue tujuan bèk keunong rajam. Keupeue tujuan jih agama? Yatubu ilallah. Supaya nak geutobat kepada Allah. Nyan agama tu. Hana meurusan ureueng dah, "Oh, man teungku nyang ka bantu ulôn dah," hana meurusan. Ha, hana meurusan. Agama nyoe hana musyawarah ngon ulèe teuh. Tanyoe ulèe payah peupah ngon agama. Ulèe nyang beutôi, até nyang beutôi, teunang watèe saat geudeungoe huköm nyang beutôi-beutôi. Ha, bèk susah geumasak. Kiban cara ni, man? Masak kan bèk nafsu. Ha, kayaknya meunan jadi lakèe nafsu kan? Ha. Iya, kamu drop-drop gok gurèe salah dua. Tadrop beutôi, tapoh salah. Tadrop tapi ingat, bèk lé lam gampông kamoe. Tap, duek tiga, ka beureh. Ha, kaya, nyan kheun takzir. Takzir boleh, tujuannya untuk memalukan si pelaku. Sabab kalau meuzina tatakzir, ya, untuk pelajaran. Man, ya, tadrop tapi boleh ke dia, gurèe? Nyoe tapeuék u balée untuk tujuan musyawarah kiban nyang ka jeuet. Hai zina jih hana takalon nyoe lagi-lagi syarat-syarat. Heeh, heeh, heeh. Engkeu tujuan peuék balée keupeue? Tapeumalée jih. Oh, jeuet. Takzir nyang geukheun. Ha, dah takzir jeuet. Hah? Oh, seumanoe jeuet. Ya, menurut posisi ureueng, kadang posisi ureueng nyan tateunak ayah malée, tamita lagèe laén. Ya, tujuan peumalée. Memang nasib syarat nyang lagèe gurèe peugah bunoe kiban na melanggar. Syarat saksi-saksi bunoe. Nyan teuh hana, itu nyan teuh hana syarat nyoe. Hana, teuh kan teungoh meuzina. Teuh hana sapeue laman. Baru program kan? Angkeu dah takzir mantong lagèe nyan. Dah seumalée, dah seumanoe mantong ka beureh, yue ju. Bèk lé keunoe. Ha, na peugah. Cara peugah beugarang bacut. Oh, tangi ureueng-ureueng nyang garang bacut ka? Ha, ni itu dekat minggu tu. Tadi garang pun tu kayak game. Mana? Nyan nyang saya patéh. Dan nyan nyang ka berlaku. Oke, ya? Nyang ka berlaku. Bahkan berlaku karena na bapak iblis saja anda. Ya. Kapoh ju masak ureueng meuzina tak bela, keu jih, cukup jalan iblis. Padahai buet salah, ibantu jih. Ya, kapoh ju masak ureueng meuzina ka biarkan. Au. Di mana aneuk muda nyoe? Baik salah iblis, ya. Na ureueng tam sidroe. Habéh kapoh nyang masak, kalau nyang, habéh ureueng nyan ju. Nyoe. Nyoe nunggu. Hana patéh neutanyong bak gurèe-gurèe laén, ataupun neukalon kitab ju. Ya, lagèe nyan peraturan adalah masalah tentang zina. Kecuali kai mengaku keudroe, "Oh, maklum beutôi kamoe zina." Nyan ka seubut zina. Ya, maka rajam bila ka lheueh meukawen dan jilét. Dan geuusahakan lé bapak imam ataupun teungku imam inoe, bila kai mengaku, geuusahakan supaya na bahasa gata nyan untuk geupoh sampéng supaya beudikheun com, "Oh, lagèe hana teu'oh lôn droeneuh, kau pura-pura saja aku mengaku, keupeue tujuan jih? Nak bèk jadèh keunong zina." Sah, sah. Ya, sabab sah rujuk bak nyan hak Allah Taala. Nyan hak Allah Taala, sah rujuk. Sah ikheun com jih. Oh ma, teungku imam, hai, teungku imam, nyan wajéb deungoe. Nyan nyang kai mengaku, teungku, nyang kai mengaku keudroe. Seubut zina, tapi geuusahakan bak teungku imum, geupeurunoe geupeugah bahasa-bahasa nyang supaya bèk jadèh mengaku ikheun com. Ban. Lanjut secara langsung, secara geutindih. Kiban. Dalam berdaya. Habéh. Habéh tu seumayang aju. Na tanyong jaroe aju, tanyong aju. Teupôh na tanyong jaroe, tanyong aju. Tanyong. Nyoe nyang karak-karak kawin. Tanyoe linto-linto nyoe nyang ka kawen ataupun nyang karab-karab kawen, bék nyang na neupike keuwajiban geutanyoe adalah nafakah lahé dan nyang brat that neupike nafakah baten. Ha, na keuwajiban uroe nyoe nyang bubena lakoe-lakoe dum hana geuteupeue bisa jadi ataupun geuteupeue hana geupeureumeun bahwa wajéb geupeurunoe peurumoh geuh teuntang fardhu ain, mulai phon masalah taharah sampai masalah ibadat nyang laén. Ha, wajéb deungon dua. Inoe óh ureuëng geupike sagai óh lheueh meunikah, puwoe nafakah lahé, puwoe nafakah baten. Ileumèe hana meurusan teuntang hana wajéb. Nyan tanggongan lakoe teuhadab ureuëng inong geuh, fardhu ain lakoe geuh, wajéb geupeurunoe. Bila han sanggob, geujak intat bak teumpat beuet, nyang beuet nyan geupeurunoe fardhu ain, kon geupeurunoe meuratéb. Alhamdulillah, ka glah geutanyoe berarti. Sabab ata kheun peurunoe, ata nyang hanjeuet. Alhamdulillah, ka glah geutanyoe. Ya, glah geutanyoe peurunoe keu jih, meunyoe hanjeuet, ka keuh balek peurunoe. Ha, Nyoe keuh lah majlis taklim. Ka, nyan ka beureh. Nyan ka meumojok, nyan mayang-mayang. Biasa lah majlis taklim. Kamoe hidayah di parah-parah lom, ah. Ya. Ka, ka, ka. Jadi harus na lagèe nyan. Jadi na canda-canda dia, ya. Ya. Watèe ka na canda, peue hasé jih na tawa. Ya, ba. Na tawa, akhé jih ka geumeulo. Ada hai kemle itu. Ya, nyan keu gura-gura. Nyan teungku nyang hana geupike lé lakoe-lakoe. Dan mungkin saja lôn peugah bunoe dua macam. Bisa saja memang hana geuteupeue, bisa saja memang hana geupeuduli. Ha, di teungku ureuëng nyang gak peurunoe lakoe, gak peurunoe peurumoh geuh. Geupeurunoe Al-Quran, geupeurunoe masalah seumayang, Fatihah, tahajud, lagèe haba bunoe. Pakon hana geupeurunoe, bisa hana geuteupeue, lagèe haba bunoe, pakon hana geupeurunoe, karena hanjeuet. Maka meunyoe hanjeuet, wajéb lé gobnyan geujak intat peurumoh geuh bak teungku. Ha, neupeurunoe inong lôn kiban cara manoe hét, kiban cara turi hét, padub uroe hét, ha, kiban cara nifas, kiban cara darah istihadah, kiban masalah keuputihan bak ureuëng inong lôn, jih hana muphom, neupeurunoe sagai gurèe. Ha, di watèe lé gurèe peurunoe, tinggai kheun terima kasih sagai gurèe. Terima kasih gurèe. Ha, ngieng ba. Bèk keubah ngon gurèe. Teutap harus ada mahram, beuna lakoe keudroe. Ya. Sambil-sambil meurunoe juga tamat. Nunggu. Nyan na cit tanyong ju bak peurumoh droe maséng-maséng ataupun nyang kara-kara kawin, bèk lé tanyong, "Dek, telepon dek, atau meunoe junub. Hei dek, na katoh ka dek? Ci video call dek kiban hei." Nyan jak bu teungku kainan tu dah. Buka keuh hana guna, hana lé pertanyaan, mungkin na keubah untuk malam Rabu keuh, makanya ka jeuet that, na tu sembahyang. Hukum tapi rukok lam masjid tu, boleh? Ya. Hukum tapi rukok lam masjid. Nyoe kan, na lôn poto mantong kitab bak HP nyan. Huköm piet rukok. Tapeugah huköm piet rukok lé. Dalam mazhab Imam Syafi'i dan sebahagian ulama-ulama adalah geupeumeukreuh. Ka. Dan dalam mazhab Imam Syafi'i sebagian teuk geupeuhareuem. Pakon alasan geupeuhareuem? Li'annahu dararun kasiratun. Banyak kemudaratan. Ka, nanti tapeugah dia. Kemudian geubantah, wa hadza dhaifun. Nyang peugah rukok nyoe hareuem deungon alasan le kemudaratan, nyan peundapat laén. Peundapat lah. Aci neujak rumoh sakét, Teungku meutuwah nyang na ureuëng sakét ngon rukok. Ci neujak. Nah. Nah lé. Galong kah? Keuncing manis nyan beurukok. Buta lom. Darah mamèh ngon beurukok. Jantong nyang beurukok. Beurukok cuma batuk sagai. Puta lom Teungku, peunyakét-peunyakét laén nyang bahaya-bahaya lom, lumpuh segala macam. Su'u masa Teungku nyang beurukok. Kan, ha? Ha, ni. Dari makanan, ya. Ha, makanya geupeugah bahwa nyang peugah rukok nyoe hareuem dengan alasan rayeuk keumudaratan, ini lemah. Karena kenyataan membuktikan ureueng sakét ka ngon rukok. Dalam na tadeungoe, pakon teuma ureueng sakét, ka patah phak, pakon gara-gara kupi rukok. Kalau na deungoe. Ya, peue cit nyang kuat, wal mu'tamad annahu makruh, makruh. Nyan dalam mazhab Imam Syafi'i. Kita tidak, maksud jih, geutanyoe hana tanafi cit, hana tapeugah kon cit, nyang peugah hareuem. Tapi bèk jak peutunyok-tunyok ateueh muka nyang ureueng piep rukok, kah ka piep ata hareuem segala macam, bèk. Oh, kah ka peugah hareuem, bèk piep. Kamoe meupiep, pakon? Karena kuat meukruh. Nyan. Tetapi bila di dalam masjid, ini tidak ada kata makruh. Haram. Bahkan ditakutkan li fa'ilihi, bagi si pembuat, itu si penghisap rokok di dalam masjid, nyoe su'ul khatimah. Maté teuh nyang hana gèt, salah-salah hana seulamat iman. Nyan wa hadza, nyan bandum-bandum nyan, bila hana takasat sapeue-sapeue Teungku. Tapi bila tapiep rukok takasat untuk meruntuhkan masjid, kehormatan masjid, nyoe Teungku meutuah fala syakka annahu yurtaddu Teungku meutuah. Hana ragu-ragu lé, nyan ureueng nyan murtad. Geupiep rukok Teungku meutuah hana geuhargai masjid, geupeulok-ulok. Datang nyang hai, bèk neupiep rukok lam masjid. Peue ta meurusan that ngon masjid, peue ta ka timbang that ngon masjid. Nyan murtad Teungku meutuah, jeuet takheun hai kafé pané. Jeuet takheun meunan Teungku meutuah. Sabab nyan kafé pakon? Karena meurukok untuk geupeuruntoh kehormatan masjid. Ha, meunan. Jadi, peureulèe neupeugah peue ta uroe nyoe. Ya, boh droe, boh geutanyoe, boh lôn, uroe nyoe ka tateupeue ata nyan. Nyoe bèk lé. Asai lheueh meugreb duek bak masjid, piep rukok. Naudzubillah, Teungku meutuah. Kemudian, watèe beuet, nyoe lam puasa. Lam puasa neubeuet lam masjid, dua masalah ureueng droeneuh. Nyang pertama ikeue Quran, nyang keudua dalam masjid neupiep rukok. Adak sangkira na neupeuidhin lé Allah Taala bak malaikat inan geugidho neuh. Maka jih meunyoe keuneuk piep rukok, tôb Quran, teubiet dari masjid, tarek ilèe. Ya, itu kira-kira hawa tamong lom, beuet lom, nyang lagèe nyan cara jih. Ataupun bèk hék-hék that teubiet, peugöt beuet di meulasah, bèk masjid. Meukeulutoh masjid, tapeukuto masjid tanyoe. Taludah, tadong dalam posisi masjid, taludah u luwa, hareuem huköm jih. Nyan dum tameuludah, u luwa kon u dalam. Oke, ya? Ya. Oh, ka leubeh biet hai teubiet, ka keuh peugöt beuet meulasah. Ya, meunan. Tatôb Quran, tathèe-thèe sampai saban meulasah, tapi rukok hana peue. Ha. Nyan neupatéh hana patéh teuseurah bak ureueng droeneuh. Nyoe masalah jih teuntang masalah geutanyoe woe bak Allah. Meunyoe nyan buet teuh meutuah, kreueh lidah teuh, han seulamat iman teuh, hék gob peuintat la ilaha illallah, han roh meukheun. Nyan buet teuh. Nyan hana geukeunal pajan uroe. Nyoe kadang-kadang malaikat maut cakap mulod geutanyoe, mulod mandum inan bah manan. Ureueng meurukok bebe nyoe sapo wan. Nyan dang lam bagi, rantang jih pat na. Keudeh tu ngon rukok itu. Nyan habéh rukok keudeh-keudeh sipreuk. Ha, nunggu, ha? Patéh han patéh bak ureueng droeneuh. Lôn urusan peugah. Ha. Peutamong asbak lam masjid, watèe buku. Nyang ka keuh ka, lakèe amphon bak Allah Taala, lakèe doa keu bèk lé. Ha, meunan harapan jih. Oke lah. Ya, tapi ingat tanyoe keu glah keu bèk desya teuh. Ya, sabab tanyoe takalon ureueng peubuet maksiet, tabiarkan lom pih nyan dosa rayeuk. Tapeugah, "Hai, bèk kamoe rukok." Nyan mungken aneuk miet, patôt tatham, tatham, patôt tameu'en jaroe, meu'en jaroe nyan aneuk miet. Ha, ban. Nyan habéh deungoe, ha? Wajéb ban nunggu, wajéb fardhu ain. Ka keuneuk ngieng. Nyali keu ileumèe, ileumèe Teungku Iqbal. Hana yakin. Bang, jawaban kah hana yakin. Tentang jawaban nyoe peukon.